Kopi Sanangan, selamat sejahtera semua. Jerry dari Borneo D-Max Club. Jadi untuk video kali ini kita akan bercerita pasal ini Triton lah. Ada masalah quad bumping. So ada satu kenalan baru ini minta tolong tengokkan wife dia, istri dia punya Triton ini. So cerita Triton ini sebenarnya dia beli second hand, baru juga dorang beli, and then actually wife dia ni pun beli daripada wife dia punya kawan lah. So dari seorang lady owner bertukar tangan kepada seorang lagi lady owner. So dorang sudah gunakan kereta ini at least ada 2 bulan, ada masalah quad bumping lah. Jadi dorang pun first time juga guna 4-wheel, so dorang minta tolong lah tengokkan apa masalah dia ini kereta ini quad bumping. So kita boleh nampak dia tidak juga standard, ada upgrade sudah ini, ada aksesori, tayar pun sudah ganti, rim pun sudah ganti, dan suspension dia pun sebenarnya sudah upgrade. So apa masalah dia? Kita tengok dulu barang-barang dia lah. Jadi absorber dia ini dia di sebelah depan dia guna Profender Queen series, apa arm pun sudah upgrade, dan sebenarnya dia ada diff drop lagi nih. Ini diff drop lah, jenama Sun. Adakah ini original? Saya pun tidak pastilah sebab di pasaran sekarang banyak barang-barang Thailand ini kena ciplak oleh company dari China. Macam yang saya pernah cerita di video saya sebelum ini, tapi kita assume saja yang ini ialah original lah sebab kita pun tiada cara untuk membuktikan ini ialah China. So orang bilang kita berfikiran positif sajalah, ini memang original. Untuk upper arm dia ini saya memang hampir pasti ini bukan original Thailand lah, tapi tidak apa, ini lain cerita. So untuk di sebelah belakang absorber pun Profender juga, yang ini kalau saya tidak salah dipanggil piggyback ini, jenis yang ada subtank ini, dan leaf spring dia guna Ironman. Oke. Ini pula pandangan dari belakang, leaf spring Ironman, dan dia punya apa nih, absorber Profender piggyback tu lah. Boleh nampak juga bush dia ini nampak macam poly bush lah, sudah ganti. Tayar dia pula ialah Falcon Wild Peak 83W, rim pun sudah ganti. Kalau tengok ini macam jenama apa ini, Rexer. Dan dia punya size rim itu, spek rim itu ialah 18, diameter 18, JJ dia 9.5, offset dia 0, kosong. Tayar dia pula ialah size tayar ialah 285 65 18. Rating LT. So itu saja pun. Kalau sesiapa yang selama ini sudah mengikuti video-video yang saya pernah share sebelum ini dan kamu sudah dapat knowledge, rasa-rasanya kamu boleh agak sudah di mana masalah dia ini, di mana masalahnya bermula. So kita coba confirm balik lah. Jadi bila kita cek dia punya tire pressure 35 psi. So hampir pasti masalah quad bumping tu bermula daripada tire pressure lah. Untuk tire rating LT ini 30 psi saja pun kita sudah boleh terasa sakit. Ini kan lagi 35 psi. So apa yang kita buat, kita turunkan pressure lah. Turunkan pressure di semua 4 tayar. Untuk yang macam saya punya pump tayar yang jenama Total ini, di belakang gauge meter dia ini ada satu button yang kita boleh tekan untuk lepas angin lah. So kita turun sampai jarum itu tunjuk 25. And then owner tu pun ada komplain jugalah, yang belakang ni ada bunyi yang ngik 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 begitu tu, yang bunyi bising itu.
So kita buat tes yang macam begini untuk coba cari bunga itu datang dari mana lah. Oke. Jadi ramai orang tidak tahu bila kita ganti polybush macam begini ini, kita perlu grease, kita perlu jaga grease. Kita tidak boleh just pasang begitu saja. Kalau bush getah tidak perlu, tapi kalau polybush memang perlu grease. Kalau tiada grease, memang begitulah bungi-bungi. So masalahnya untuk bahagian belakang ini kalau kita mau letak grease, sepatutnya kita guna shackle yang greasable shackle juga, bukannya shackle biasa macam begini. Kalau di sebelah depan tuh leaf eye itu pun diorang ganti polybush, yang pin itu pun kita kena ganti yang jenis boleh grease. So sebenarnya agak leceh juga lah kalau kita guna polybush ini, kita kena guna nut, shackle atau pin yang boleh grease. Kita tidak boleh sudah guna balik yang standard. Jadi ada tambahan cost di sana, ada tambahan kerja lagi di sana. Sebab kita kena jaga grease itu supaya dia tidak berbungi. Masalahnya kalau kita mau cari yang quality baik, yang sesuai dengan kereta dia ini, yang contohnya Triton, kita kena cari yang macam beginilah, yang conform oke, conform ngam, tapi harga dia mahal lah pula, 600. And then katakan kalau yang di depan tu pun dia ganti polybush, so dia kena cari lagi pin tu. Jadi kalaupun kita cari yang China punya, kita kena pastikan lagi dia ngam ke tidak ngam. So pening kepala, banyak kerja. Jadi bila saya coba kira-kira balik, adakah owner ni perlu ganti shackle, ganti pin. Lepas tu bila saya coba buat anggaran harga barang, harga labor cost, wah macam mau sampai 1.000 sudah itu gara-gara mau selesaikan masalah bungi itu saja. So saya advise owner tu just ganti balik kepada rubber bush getah saja. So tidak pening kepala, tiada bungi, dia lagi selesa dan dia zero maintenance, tidak perlu jaga maintenance. Waktu saya nampak angle shackle ini boleh dikira agak hampir-hampir menegak juga, ada merisaukan sikit juga lah, sebab adakah ini disebabkan oleh lip spring ini terlalu kuat, dia oversprung, itu pula yang menyebabkan dia kuat bumping, itu juga salah satu penyumbang faktor kuat bumping. So kita kena cek dia punya part number lip spring inilah. Kita kena cek untuk buat kepastian adakah lip spring Ironman yang digunakan ini sesuai dengan keadaan berat kereta tu. So bila kita cek di lip spring tu, kita nampak part number yang macam begini. So saya cek di katalog Ironman. Bila cek di katalog Ironman untuk Triton, part number tu MITS 047E, yang ini memang untuk yang light punya lah. So artinya lip spring ini tiada masalah, biarpun kita nampak angle shackle itu begitu, dia tiada masalah. In fact saya ada test drive juga, lepas cek semua tu ada test drive, memang oke juga. And then owner tu ada juga bagi tahu di sebelah kanan, di depan itu, dia notice kanan lebih tinggi, kiri pula lebih rendah sikit. So kita coba cek juga lah, tengok ada apa-apa simptom yang lain. Bila coba ukur guna jari memang betul lah. So kita kena cek juga adakah di sebelah kanan ini ada masalah overlift,
adakah yang Pro Fender Queen Series ini di setup dengan cara yang salah. So kita cek biasanya dari bump stop itu nah yang macam telur itu. So di sebelah kanan ini bila kita tengok yang macam telur tuh ialah getah tuh dia sepatutnya bersentuh dengan frame. Kalau kita tengok di sini macam tiada bekas yang ketara. So adakah ini sudah terjadi overlift di sebelah kanan? So kita kena lihat di sebelah kiri lah untuk membuat perbandingan. Ini di sebelah kiri. Sebelah kiri pula kita boleh nampak dengan jelas dengan ketara memang ada bekas tuh yang ditinggalkan tuh. Yang nampak macam krom-krom itu. Ini oke, ini selamat. Yang sebelah kanan itu kalau waktu bumping, bump stopnya tidak dapat berfungsi, ada risiko kerosakan yang serius lah yang boleh terjadi kepada mana-mana part sebelah suspension depan. So untuk suspension depan, kenapa aku punya S nih? Suspension depan. Especially untuk Triton ini saya suka lah Triton punya desain ini. Kau tengok dia punya drop stop di sebelah sini. Ini ialah untuk kontrol drop stop, ini ialah bump stop. So dia di satu line yang sama. Ini dua-dua kena berfungsi lah. Drop and bump. Waktu ada pergerakan suspension, dia perlu ada orang bilang apa? Dia mesti boleh berfungsi dengan normal. Yang ini drop stop normal tuh boleh nampak dia punya bekas. Sekeliling tuh kotor, tapi yang ini yang bekas sentuhan ini kita nampak dia ada disapu sampai nampak bersih lah. So ini artinya dia berfungsi dengan baik drop stop. Tapi bump stop macam yang kita nampak tadi, bump stop macam tiada bekas yang ketara. So ada bahaya sedikit. So kita boleh nampak juga yang di sebelah boots dalam ini drive shaft, walaupun ada diff drop pun dia masih nampak macam ada turun, terlipat ke bawah. So salah satu simptom overlift juga lah. Saya rasa ini mungkin disebabkan masalah dulu, mungkin. Bila owner pertama ini mungkin ada overexcited sedikit, guna spek tayar dan rim macam begitu tuh. Yang ini nih. Tayar dalam kategori size 33 dan rimnya pula speknya macam begini. So dia ada masalah sangkut. So bila ada masalah sangkut, ownernya cuba overlift lah untuk clear sangkut. Itulah macam yang saya cakap sebelum ini, banyak masalah bumping atau masalah suspension kereta 4x4 ini, banyak orang buat mistake di sebelah tayar dan rim, ada overexcited sedikit, rim yang JJ-nya lebar, keluar offsetnya, tayar pun yang besar-besar, di situ bermula sudah masalah dia. Bila ada sangkut, diorang cuba overlift, lift dengan lebih tinggi untuk clear. Padahal tidak perlu pun buat macam begitu. Jadi bila kita cek memang betul lah. So memang ada history lah scrubbing ini. Di bagian sini. So saya bagi tahu owner kalau yang untuk part-part plastik ini mana yang kita perlu potong, kita boleh potong guna pisau, kita just hiris sajalah, potong saja. Untuk yang part-part besi macam begini ini, yang mana kita boleh ketuk guna hammer, kasih lipat dia atau kasih grind dia, kita just grind sajalah. So walaupun dengan setup yang macam sekarang ni pun masih lagi sangkut. So saya bagi tahu owner jangan lagi cuba-cuba paksa kasih lagi tinggi lah, nanti entah apa masalah lagi terjadi. Jadi lepas kita sudah turunkan tire pressure ke 4 biji tayar kepada 25 psi, saya test drive. Bagi saya waktu itu saya rasa oke lah. Dan saya ada tanya owner duduk di sebelah tepi, tanya apa yang dia rasa dia bilang macam ada improvement sudah. And then bila dorang balik sudah,
ada follow up dengan WhatsApp, tanya lagi sekali macam mana. So yang wife dia cakap memang apa terasa perubahan yang besar lah. Walaupun begitu, memang kereta ini belum lagi perfect. So untuk yang bahagian leaf spring itu uh, memang saya sarankan semua yang mana itu. Yang ini Polybush itu walaupun maybe sayang kalau kita ganti baru kepada rubber kan, sebab benda ini masih baru sebenarnya. Tapi bila kita kira-kira balik cost untuk ganti greasable shackle dan mungkin juga perlu ganti yang greasable pin di sebelah depan itu, cost dia terlalu mahal dan perlu lagi jaga maintenance. Saya advise dia just ganti balik kepada bush getah. Untuk yang masalah overlift yang kami suspek ada overlift di sebelah kanan itu, yang itu memang bukan kepakaran saya untuk adjust. Sebab di sini kalau Prof and the Queen series nih, dia ada 2 tempat adjust. Kalau kita tengok yang sebelah sini ini untuk adjust tinggi, memang untuk adjust tinggi, tapi sambil itu dia adjust juga ketegangan coil spring itu. Preload, dipanggil preload. So ini untuk adjust yang preload coil spring atau tinggi dari yang kita boleh main dari coil spring. Yang nut sebelah bawah ni pula untuk panjang body absorber tu. Kalau saya tidak salah itu dipanggil body shift. So dua-dua ini kena ada orang yang pakar lah untuk setup. Ini bukan bermakna kalau kita pandai pasang saja pun kita boleh suka-suka adjust, tiada masalah. Tidak boleh juga. Ini kena orang yang betul-betul pakar. Sebab dia kena tahu macam mana cari balance di antara atas dan bawah ini. Sesuaikan dengan keadaan berat kereta dengan ketinggian kereta. So itu memerlukan skill. Jadi untuk yang macam begitu, saya cuma boleh advise kena pergi cari tauke KK4x4 lah. Oke, so ini setauke nih. Dia ini sudah biasa nih. Dia tahu macam mana cari setting yang paling ngam antara atas dan bawah tuh. Kalau untuk Prof and the Queen series. Untuk Polybush di lip spring itu, maybe owner boleh cari dulu grease macam begini. Kawan ada bagi cadangan yang jenis tahan kena air. So tidak pastilah kalau boleh tembus ke tidak grease itu ke dalam itu Polybush itu. Tapi boleh cubalah ataupun cuba guna WD-40 kan nanti sementara waktu. Untuk next punya improvement pula, maybe jangan lagi guna balik tayar LT inilah. Ini Falcon Wild Peak kalau rating LT ini memang sangat tahan lasak lah. Saya sendiri pun pernah guna. Kalau di jalan bulan sini, ini tayar tidak takut lubang tuh. Lubang lagi yang mau takut ini tayar. Serius. Saya tidak tahu berapa kali sudah saya langgar lubang yang teruk. Saya pun boleh terkejut, tapi tidak pernah pecah nih tayar. So, bila saya tanya cara penggunaan owner nih, husband and wife, satu tahun itu berapa kerap dorang berjalan. So, based on info yang dorang bagi tahu, saya rasa tayar ini dorang boleh guna at least 5 tahun. Tidak mustahil boleh sampai 6 tahun. Kalau berdasarkan distance driving dorang lah. So, neng kali, saya bagi tahu neng kali kalau mau ganti tayar, make sure yang tiada huruf LT itulah. Contoh macam inilah. Oke, ini pun Falcon Wild Peak. So, boleh nampak ini di nombornya tuh tiada huruf LT. Ini yang boleh dikatakan yang macam comfort rating punya lah. Dan untuk spek rim itu ini cuma cadangan sajalah, cuma cadangan. Sebab yang spek rim asal itu 18 9.5 JJ offset 0. Setahu saya kereta-kereta yang orang bilang variant yang lagi top-top itu memang guna rim 18. So oke lah kalau dia mau maintain rim 18, maintain lah. Cuma dia punya JJ itu jangan terlalu lari dari yang asal lah. Kalau Triton maybe rim standard 7.5 JJ atau 7 JJ maybe.
Dia punya offset pula positif 38 kah kalau tidak salah. So ini dia punya JJ dan dia punya offset memang sudah lari jauh dari asal lah. So coba cari, kalau tidak sanggup guna balik rim standar, sebab cantik juga bani rim ini. Kasihan juga, macam sayang juga kalau ganti kan, tapi ini pun salah satu penyumbang dari juga ini yang kacau comfort. So terpulanglah dengan owner nanti. Yang pasti tayar ini memang next time kita kena ganti lah. Kalau sudah sampai masa ganti, kita jangan guna yang LT. Jangan guna yang LT, saya ulang sekali lagi. Dan katakan kalau diorang mau bagi perfect everything, so rim itu cari yang macam beginilah, spek yang macam begini. Oke. So JJ dia 8.5, tidak jauh dari 7 atau 7.5, dia punya offset 22. So tidak jauh lari daripada 38. Contoh lah, ini ialah contoh, ini ialah cadangan saja. So kalau owner dia boleh terima cadangan, dan tidak mustahil Triton ini memang akan sangat selesa. Yang ini waktu saya test drive ini yang sudah turunkan angin kepada 25 PSI kan. Masih lagi boleh rasa gegaran-gegaran kecil di dalam kereta tuh. Walaupun absorbernya begitu power, masih lagi boleh rasa. So, faktor utama itu memang datang dari tayar LT itulah. So, rim itu pun adalah sikit-sikit juga. So, katakan kalau diorang ini boleh terima cadangan, next time diorang drive balik dengan setup yang saya cadangkan itu tidak mustahil. Triton ini memang orang bilang level dia macam kereta mewah sudahlah, yang gegaran kecil tuh semua tiada sudah. Setiap bumping yang diorang rasa tuh macam dipukul dengan bantal lembut saja. Nah, begitulah yang saya boleh terfikir untuk describe macam mana tuh. Sebab mau describe dengan perkataan macam mana feel setup yang betul tuh memang susah. Macam mana kita mau describe, kena duduk dalam kereta, kena punggung kita, body kita juga yang rasa. So saya cuma boleh describe macam begitu saja lah. Untuk bumping memang dia akan rasa sangat-sangat lembut. Termasuklah bumping besar. Untuk gegaran-gegaran kecil dia akan lenyap langsung. Dia langsung tidak gegaran kecil sudah tuh. Kalau setup kita memang perfect. Saya mau mention juga di sini, first time saya drive Triton, saya betul-betul impressed dengan power Triton tu lah. Sebab ini sudah pasang tayar 33 ini, kalau ikutkan berat. Tapi tidak sangka pula dia boleh pecut dengan steady. Tidak pastilah kalau long term macam mana. Saya pun sebenarnya tidak berapa encourage orang guna tayar size 33 kalau gear ratio-nya masih standard. Tapi waktu saya test drive Triton ini memang saya impress juga lah. Untuk yang upper arm ini, since barang di kereta ini sudah orang bilang cantik-cantik semua, yang original, yang tayar itu pun yang orang bilang mahal punya, rim dia pun kalau saya tengok memang bukan copy, memang original. Suspension absorber lagi yang macam begini, tapi macam spoil pula sikit kalau upper armnya yang ini. So saya bagi tahu owner kalau boleh consider juga upgrade kepada yang original lah lain kali. So ini pun salah satu cadangan juga lah kepada owner. So itulah dia guys. Apa yang kita tahu kita share sajalah. Ya, bagi saya yang penting saya punya visit ini berhasil lah. At least diorang tidak sudah rasa sakit macam sebelum ini. So lepas ni tinggal diorang just fine tuning. Adjust mana yang perlu, betulkan mana yang kesilapan kecil-kecil itu, dan Triton ini memang akan sangat-sangat selesa. In fact, dia akan jauh lebih selesa daripada D-Max saya tuh. D-Max saya tuh memang setup dia bagi saya perfect sudah tuh. Tapi itu cuma guna monotube 2.0 saja. Yang ini dia guna Queen Series dan piggyback. So kalau semua setting itu ngam, dia memang akan jauh lebih selesa lah. So itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih. Ponsikau.